Udu te mañta te 500 em idi kide. Ho mare, udu te 500 idi kide. Chuile me murinyi be. Anjana ge me murinyi. Kakare do mai, kakare nai rege joa. Chi, kakare do mai, kakare nai rege joa. Am china muru tena hapanum ko alai re joa. Okon hapanum onan do kala kakami. China chi ale do bogile renge. Ration uida puisa bano tale. Chi sepen hapanum ko video neltan ko china ko pe chike tene. Londo enen roko ko do saman i gen likarini. Ho lage ta pasra balna. Tising recharge mente kaji intene. Ale hatu do sango 12 buru parom re. Napam te huju me ha aiye gar parom te. Ale hatu do sango 12 buru parom re.